Уӕ хорз! Аизӕры радмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ равзӕрстам дыууӕ темӕ. Фӕлӕ сӕ кӕрӕдзиимӕ ӕнгом баст сты. Иу та сӕ кӕны, сӕ дыууӕ дӕр фӕсивӕдимӕ баст кӕй сты, уый. Алчидӕр нӕ зоны, Ирыстоны ӕрыгӕттӕ сӕхи алы къабӕзты ӕнтыстджынӕй кӕй фӕлварынц, уый. Уымӕн ӕвдисӕн алыхуызон форумтӕ, конкурстӕ ӕмӕ фестивальтӕ. Абон ныхас кӕндзыстӕм сӕ дыууӕйыл. Форум Машукыл ӕмӕ Хъамбердиаты Мысосты номыл премийыл. Ӕмӕ иугӕр нӕ ныхас фӕсивӕдыл у, уӕд нӕ программӕйы фыццаг хай уӕ зонгӕ кӕнӕм форум Машук-ы архайджытимӕ. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй ацы аз октябры фынддӕсӕмӕй ӕртын фыццӕгӕм октябрмӕ цӕудзӕн радон къӕпхӕн. Куыд цӕудзӕн, Куыд арӕзт ӕрцӕудзӕн, исты ногдзинӕдтӕ дзы ис ӕви нӕ, ууыл та ныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Фыццаджыдӕр, Бекъойты Аслӕнбег, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг. Дарддӕр Гуситы Ацӕмӕз ӕмӕ Хабӕты Альбинӕ. Сымах стут ивгъуыд фӕлтӕрты архайджытӕ Машуккӕн. Фӕлӕ уал ацы аз цы ногдзинӕдтӕ ис, уыдонимӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ у. Аслӕнбег, дӕуӕн ныхасы бар. Октябры арӕзт... Чи нӕм кӕсы, уыдонӕн ацы аз Машук байдайдзӕни Къостайы гуырӕнбоныл, 15 октябры. Уыдзӕни ӕртӕ сменӕйы. Афтӕ ӕрӕгмӕ йӕ фыццаг хатт кӕнынц, дыууадӕсӕймаг хатт ӕй кӕндзысты, ӕмӕ йӕ фӕззӕджы никмӕ кодтой. Мӕ кӕд фӕсивӕд тӕрсынц ӕмӕ дзы уазал уыдзӕни, уӕд сын сразы мӕ бон зӕгъын у, цӕрдзысты хӕдзӕртты. Пъалаткӕтӕ дзы нал уыдзӕни ацы аз. Уыдзӕн дзы 105 адӕймаджы иу сменӕйы, скӕндзысты йӕ ӕртӕ сменӕйы онг. Кӕйдӕриддӕр фӕнды кӕстӕртӕн сӕ бон у бадӕттын сӕ проекттӕ, Кӕй фӕнды ӕнӕ проектӕй, ахӕмы дӕр нӕ бон арвитын вӕййы. Уый тыххӕй мӕ уӕхӕдӕг ӕй зонут иууылдӕр. Машуккӕн йӕ сӕйрагдӕр мидис у уый, ӕмӕ адӕм кӕрӕдзийы куыд базоной, кӕрӕдзийы хӕлардзинад куыд ахӕссой, бирӕ сты иннӕ Уӕрӕсейы архайджытимӕ. Ӕппӕт Уӕрӕсейы форум уыдзӕни ацы хатт. Алы регионӕй дӕр дзы уыдзӕн адӕм. Уыдон уыдзысты иу сӕдӕйы бӕрц. Махӕй цал адӕймаджы Махӕй та дзы сменӕмӕ уыдзӕни, фыццаг сменӕйы нӕм 15 адӕймаджы уыдзӕни, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаджы афӕлвардзыстӕм, цӕтхӕй сӕ гыццыл фӕфылдӕр кӕнӕм. Ӕмӕ ир зӕгъӕм, сымах комитеты уӕнгтӕ рагагъоммӕ зонут, цавӕр проекттӕ бацӕттӕ кодтой, уый. Кӕд сусӕг нӕ уыд, ма нын сӕ схъӕр кӕн, цавӕр къабӕзтимӕ баст сты? Комитет нӕ фӕзоны, цы проекттӕ вӕййынц, уый. Уый тыххӕй мӕ ӕртӕккӕ парахат кӕнӕм мӕнӕ ацы хъуыддаг, сӕ тыххӕй фӕсивӕд цӕуой ӕмӕ сӕхи компьютеры или хӕтӕлты уылты сӕхи ныффыссой ӕмӕ сӕ уӕд сбӕрӕг кӕнӕм. Куыд зонӕм, афтӕмӕй проект фараст фарстаты рдӕм ис бадӕттӕн. Ис дзы значит, ахӕм фӕзылдтӕ, кӕцытӕ патриотикон куысты рдӕм, иутӕ дзы сты социалон фарстаты рдӕм, бирӕтӕ хибар куыст чи кӕны, уыцы фӕсивӕд, мӕнӕ волонтертӕ кӕй хонӕм, уыдоны. Ис цы ахӕм проекттӕ, кӕцытӕ вӕййынц фӕсивӕд зындзинады бахауы, кӕцы юридикон фарстатимӕ нӕ йӕ фӕзоны ӕмӕ уый тыххӕй бахауы. Цард цӕуы мӕ йӕхи фарстатӕ хӕссы, ӕмӕ уыдонӕн дӕр ӕххуыс цӕй тыххӕй уа, ахӕм центртӕ дӕр бакӕнынц. Афӕрсон дӕ, ис дзы исты ахӕм номинаци ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн, национ традицитӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ парахат кӕнын? Ӕнӕмӕнгӕй дзы ис ахӕм фарстатӕ дӕр. Мӕнӕ Альбинӕ дзы иу бады мӕ разы, кӕцы рамбылдта ахӕм проект, кӕцы кусы сывӕллӕттимӕ ирон мультиктӕ аразы. Афтӕ нӕ уыди, Альбина? Ӕмӕ иугӕр уыцы проекты рдӕм не ргом раздӕхтам, уӕд ма нӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ кӕн, цӕимӕ баст уыди ӕмӕ цӕмӕ равзӕрстай уыцы темӕ? Цӕгат Кавказон фӕсивӕдон форум Машук ивгъуыд азы уагъд цыди дистанцион форматы. Ӕмӕ уыцы форумы фынддӕсӕй систам уӕлахиздзаутӕ. Иу уыцы фынддӕсӕй мах проект, уыцы грантӕй мах спайда кодтам нӕхи мультстуди байгом кӕнынӕн. Проект арӕзт у ууыл, ӕмӕ ӕрмӕст уырыссаг ӕвзагыл нӕ, фӕлӕ ирон ӕвзагыл дӕр уагъд цӕуой мультиктӕ. Уӕхӕдӕг сӕ ныв кӕнут? Сабитӕ сӕхӕдӕг. Мах архайӕм пластилинимӕ. Уымӕн ӕмӕ пластилин, хуымӕтӕг пластилин у ӕнцон агургӕ дукани, аслам у, стӕй Бирӕ хӕрдзтӕ йын нӕ хъӕуы, нӕ? О. Нӕ проект, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абоны бон сабитӕ телефонтӕй кӕй пайда кӕнынц, афтӕ арӕх уый Дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы? Бынтон хорз нӕу уый. О. Ӕмӕ ӕз мӕхицӕн радтон ахӕм фарста, цыма нырыккон технологитӕм гӕсгӕ цы бакӕнӕн ис, цӕмӕй фӕиппӕрд кӕнӕм сабиты уыцы ӕнӕпайда хъуыддагӕй. Ӕмӕ уӕд мах сфӕнд кодтам нӕхӕдӕг кӕнын мультиктӕ. Сабитӕ сӕхӕдӕг фӕархайынц фӕлгонцтыл. Ӕртӕ-цыппар аздзыд сывӕллӕттӕн сӕ бон у фӕлгонцтӕ аразын. Уыдоны хистӕртӕ та вӕййынц оператортӕ, аниматортӕ, звукорежиссертӕ. Ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕнынц, тынг зӕрдиагӕй архайынц. Сӕ ныййарджытӕ дӕр нын тынг ӕххуыс кӕнынц. Ӕмӕ зӕгъӕм, ӕртӕккӕ рамбылдтай грант, нӕ? Ӕмӕ дӕ бон баци къорд байгом кӕнын. Ер зӕгъӕм, истыты сывӕллоны бафӕндыди, ӕртӕккӕ нӕм кӕсынц, хъусынц, ӕмӕ сӕ бафӕндыди. Ӕз ма йӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ма афтӕ уӕлӕмхасӕн ахуыры фӕрцы сывӕллӕтты ахуыр кӕныс ирон ӕвзагыл. О. О. Ныртӕккӕ та уый стӕм хатт ӕмбӕлы, нӕ, цӕмӕй сывӕллӕттимӕ кусой мадӕлон ӕвзагыл. Парахат кӕнынц уыцы курсытӕ, секцитӕ, къордтӕ, клубтӕ, фӕлӕ ма ахӕм сфӕлдыстадимӕ баст уый цымыдисагдӕр у. Цал сывӕллоны дӕ бон у суазӕг кӕнын? Иу, иу заняти, иу 15 сывӕллоны мӕ бон у иумӕ кусын, ӕмӕ архайд кӕнын. О, ӕмӕ Ахуыргӕнджытӕ та чи дын ӕххуыс кӕны? Проекты командӕ мемӕ кусы ӕмӕ мын ӕххуыс кӕнынц. Ацы аз та исты цӕттӕ кӕндзынӕ? Ага. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй ма дарддӕр цӕуы проект. Нӕ ног мультик, кӕцыйыл архайдтой реабилитацион центр Алани хъомылгӕнинӕгтӕ. Мах кусӕм куыд ӕнӕниз сывӕллӕттимӕ, афтӕ се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм сабитимӕ дӕр. Ома ма ды иннӕрдыгӕй дӕр бахастай, бакуыстай уыцы фарста, цӕмӕй сывӕллӕтты дих ма кӕнӕм. Стӕй ма, ну, нӕ мадӕлон ӕвзаг ахӕм зын уавӕры бахауди, ӕмӕ мах нӕ проекты командӕимӕ нӕхицӕн нӕ разы сӕвӕрдтам ахӕм хӕс, цӕмӕй мультиктӕ ирон ӕвзагыл уадзӕм ӕмӕ сабитӕн сӕ се уӕнгты уадзӕм ирондзинад. Ома сӕ тӕлмац нӕ кӕнут, фӕлӕ сӕ уӕхӕдӕг кӕнут, нӕ? Уӕхӕдӕг нӕхӕдӕг кӕнӕм, нӕхӕдӕг сӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, кӕнӕ райсӕм цӕттӕ ӕмдзӕвгӕ, цӕттӕ аргъау ӕмӕ ахӕм мультиктӕ исӕм. Ой, цы цымыдисаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма уым фӕзындзыстӕм уазӕгуаты. Рӕстӕджы уыдзӕн презентаци. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, цымыдисаг мӕм кӕсы. Фӕнды мӕ бафтауын, ӕмӕ цӕй тыххӕй Альбинӕ ноджы тынгдӕр куса. Ацы аз 25 мины дзы уыдзӕни фембӕлды. Иу проектӕн фылдӕр дӕттынц. Йӕ кӕд иннӕ сты 300-йы фылдӕр нӕ лӕвӕрдтой, уӕд ацы аз та скодтой 500 мины. 500 мины иу адӕймагӕн, йӕ бон у Иу проектӕн. О. Ацӕмӕз, ды та цӕуыл бакуыстай? Ӕз ӕмбулгӕ проект нӕ ракодтон, фӕлӕ уыдтӕн руководитель делегации, зӕгъгӕ, уырыссагау. Ацыдыстӕм нӕхи командӕимӕ, нӕхи равдыстам, нӕ проект аластам. Цы фӕсивӕдимӕ ацыдтӕн, уыдон рамбылдтой гранттӕ республикӕмӕ сӕ сластам ӕмӕ сӕ ныр бонӕй-бонмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр реализовывать кӕнынц ӕмӕ ер архайӕм, цӕмӕй ма дыккаг хатт ацӕуой ӕви та ног проекттӕ ныффыссой ӕмӕ сӕ проект дынджырӕй-дынджырдӕр куыд кӕна. Ома ды бакуыстай ууыл, цӕмӕй дӕ алыварс ӕрӕмбырд кӕнай курдиатджын фӕсивӕды, нӕ? Ӕмӕ зӕгъӕм, ды кӕимӕ ацыдтӕ, уыдонӕн та сӕ проекттӕ фылдӕр цӕимӕ баст уыдысты? Бирӕ ис националон проекттӕ, фӕлӕ ма уымӕй... Йӕ зӕгъӕм, цавӕртӕ? Уӕлӕдарӕсы куыст чи кӕны, орнаменттӕ чи иртасы, мӕ Нартский эпос, ну, стазут ее. Бынтон алыхуызон проекттӕ сты, афтӕ сӕм бон зӕгъын нӕ уыдзӕни, тыххӕй ӕмӕ бирӕ уыдысты. Дистанцион, фыццаг уыдис дистанционон варианты, и фӕстӕ уже Ацыдыстӕм ӕргоммӕ Машукмӕ, мӕ нӕхи равдыстам. Цал проекты аластат? Проекттӕ уыдысты Цал рамбылдтат, афтӕ зӕгъӕм, се ппӕт нӕ. Цӕмӕй раппӕлат, уый мӕ фӕнды. Ласгӕ бирӕ кодтам, фӕлӕ ӕмбулгӕ 15 ракодтам. 15. Кӕсут ма, кӕд рӕдийын, уӕд мӕ уӕртӕ дӕр срастгонд. Аслӕнбегимӕ ууыл арӕх фӕныхас кӕнӕм, нӕ? Абон цы номинацитӕ ранымадтай, ды дӕр мӕнӕ кӕстӕртӕ дӕр кӕй кой ракодтой, уыдон фылдӕр цӕимӕ баст сты? Социалон къабаз, спортивон, патриотон хъомылад, экономикон, кӕйдӕр хи куыстуат байгом кӕнын фӕнды. Фӕлӕ хатгай афтӕ фӕкӕсы, цыма фӕсивӕд архайынц иу проектӕй иннӕмӕ. Фӕлӕ йе фидӕнмӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ, ирон ӕвзаджы кой нӕ кӕнӕм, нӕ, фӕлӕ афтӕ нӕ цӕст куы ахӕссӕм, фидӕнмӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ цавӕр проекттӕ банымайӕн ис? Ер зӕгъӕм, о, иу грант рамбылдтон, ӕмӕ йӕ дарддӕр ӕххӕст кӕндзынӕн ӕртӕ, фондз, дӕс азы. Цӕллагты, Цӕллагты Зауырбег цы проект рамбылдта, кӕд ӕй хъуыды кӕнут, уӕд нӕм нӕ Путин дӕр нӕм ӕрцыд, йӕ къух дӕр ма дзы сывӕрдта. Уыцы проект йе дӕр ма цӕры ӕмӕ тынг дзӕбӕх дзы архайынц, мӕ дарддӕр дӕр цӕрдзӕни. Мӕнӕ ахӕм проекттӕ ма ис, мӕнӕ Фабла Балания кӕй хонынц, уым робототехникӕ. Уыдон дӕр цалдӕр хатт рамбылдтой. Ер мӕнӕ Азӕмӕт Ацӕмӕз гыццыл уӕздан лӕппу у, фӕлӕ зӕгъдзынӕн, фидӕны аз нӕ рамбылдта, фӕлӕ уый размӕ азы куы уыди, уӕд сси Машуккӕн йӕ кӕцыдӕр сменӕйы хуыздӕртӕй иу, Ӕмӕ йӕ уӕд Иосы ӕстӕм азы уыди. Иосы аз ӕмбулгӕ дӕр ракодта. Мӕ йӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, кӕд ӕмӕ эксперттӕ фӕкӕсынц гӕххӕттӕм, уӕд Ацӕмӕз куы рацыди дзурынмӕ, уӕд сын сразу стендаппы хуызӕн сын дзурын байдыдта. Хъусын райдыдта. Адон сразу сӕ цӕстӕ систой, ацы лӕппутӕ сиу, зӕгъгӕ. Уӕд рамбылдта, фӕлӕ уый не схъӕр кодта. Ӕмӕ цавӕр темӕимӕ баст уыди уыцы проект? Наукон проект. Наукон проект. Ӕмӕ та ногӕй ууыл аныхас кӕнӕм. Нӕ наукӕ дӕр бирӕйыл кусын хъӕуы ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ кӕмдӕр цыдӕр бавӕрын, кӕмдӕр бафтауын, хӕрдзтӕ дӕр ыл бирӕ ис. Сымахмӕ гӕсгӕ ма фӕсивӕд хъуамӕ се ргом фылдӕр цӕмӕ аздахой? Ныртӕккӕ, ныртӕккӕйы домӕнтӕм, ныртӕккӕйы уавӕрты, Альбина? Ахуырадмӕ, мӕмӕ гӕсгӕ. Ахуырадмӕ. Ома ныртӕккӕ цавӕр къабаз у гыццыл лӕмӕгъдӕр, нӕ? Мӕмӕ гӕсгӕ уымӕн ӕмӕ ӕз кусын рӕвдауӕндоны ӕмӕ Уынын. Ӕз ӕй уынын, о. Ацӕмӕз, дӕумӕ гӕсгӕ Мӕмӕ гӕсгӕ та хъуамӕ кӕрӕдзимӕ ӕххуыс кӕнӕм социалон проекттӕ кӕрӕдзи, ну, социалон проекттӕ ӕмбулӕм ӕмӕ кӕрӕдзимӕ фӕкӕсӕм. Чи цы куыст кӕны, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр уый дзуры. Уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтой дзы фараст фарстайы дӕр, фараст направленийы. О, мӕ се ппӕт дӕр уыцы фараст направления фӕсивӕд се ппӕтыл дӕр архайынц. Нӕй сӕ афтӕ фӕдих кӕнӕн. Эрӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зонут, ӕмӕ кӕстӕр фӕсивӕд мӕнӕ ӕрыгон журналисттӕн дӕр дзы уым тынг бирӕ ӕхца дӕттынц уыцы куыстӕн дӕр. Тӕккӕ иуылдӕр соцсетьты дӕр бадынц, ӕмӕ уыцы фӕрӕзтӕ дӕр иуылдӕр ӕй ӕмбарынц ӕмӕ кӕстӕрты цӕттӕ кӕнынц журналистикӕйы. Цӕмӕй нӕ ныхас дарддӕр акӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй бакӕсӕм цыбыр ӕрмӕгмӕ, бацӕттӕ кодта ме мкусӕг. Кӕмдӕр цыдӕр фарстатӕ фӕбӕлвырддӕр кӕндзӕн, кӕмдӕр ног фарстытӕ фӕзындзӕн, ӕмӕ уӕд дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Табуафси. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй фынддӕсӕм октябры йӕ куыст райдайдзӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды фӕсивӕдон форум «Машук». Цӕудзӕн ныр дыууадӕсӕм хатт. Хъыгагӕн, ацы аз пандемийӕйы аххосӕй уыдзӕн онлайн хуызы. Форумы куыст арызт вӕййы дыууӕ хайӕ. Дыууӕ къуырийы дӕргъы фӕсивӕд къамисӕн ӕвдисдзысты сӕ проекттӕ, цы пайда сты ӕмӕ царды куыд ӕххӕстгонд цӕудзысты, уый. Фылдӕр баст вӕййынц социалон ӕмӕ экономикон фарстатимӕ, патриотон хъомыладимӕ. Бирӕты фӕнды сӕхи амалхъомдзинады бафӕлварын ӕмӕ хи куыстуат байгом кӕнын. Хуыздӕртӕн сӕ хъуыды сӕххӕст кӕнынӕн ратдзысты гранттӕ. Ӕрвылаз дӕр ацы форумы фӕсивӕдимӕ фембӕлынц Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады минӕвӕрттӕ, Цӕгат Кавказы регионты сӕргълӕуджытӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ, Фӕсивӕды хъуыддӕгты федералон агентады разамонӕг, Национ хъуыддӕгты федералон агентады разамонӕг ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Советы уӕнгтӕ, зындгонд политиктӕ, сфӕлдыстадон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Ныридӕгӕн форум Машук йӕхи равдыста куыд ахуырадон ӕмӕ хъомыладон разӕнгардгӕнӕн фӕрӕз. Цы ӕрыгон фӕсивӕд дзы фӕархайы, уыдон тагъд рӕстӕджы суыдзысты Уӕрӕсейы ахуырадон, политикон ӕмӕ экономикон раздзогтӕ. Ӕлборты Алисӕ, Къомайты Сослан, сӕрмагондӕй программӕ «Изӕррадӕн». Бузныг Алисӕйӕн ӕмӕ раззагӕй ӕз дӕр йемӕ разы дӕн. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, ӕвӕццӕгӕн сразы уыдзыстут. Форум Машук ӕппӕты фыццаг арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй кӕна ахуыр ӕмӕ хъомыл. Йер зӕгъӕм сымах, йӕ архайджытӕ, цӕуыл сахуыр стут ӕмӕ уӕ хъомылад, афтӕ йӕ схонӕм, кӕм аивта? Цы хъуыддаджы, Альбина? Цы бамбӕрстай? Проекты фӕрцы сахуыр дӕн командӕйы кусын. Уый, уый у тынг пайда, пайда у. Стыр хъуыддаг. Командный куыст. Стӕй мӕхицӕн байгом кодтон ног Ӕрдхӕрдтӕ. О. Ӕрдхӕрдты бӕсты. Ӕрдхӕрдтӕ, ног командӕ, ног возможность кӕй хонӕм. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, дӕхицӕн ӕнхъӕл дӕр цы нӕ уыдтӕ, нӕ? Уым дӕр дӕхи бавзӕрстай ӕмӕ йӕ бамбӕрстай, ома ныфсы хос дӕр у, нӕ? Ныфс дӕ бацыди, мӕ бон уыцы куыст кӕнын у, зӕгъгӕ. Раст дӕ бамбӕрстон? О, ма мультипликацийы технологи ӕз куысты дӕр ӕй пайда дзы кӕныс? Пайда дзы кӕнын ӕмӕ дзы ме мкусджытӕ дӕр райдыдтой пайда кӕнын. Ма уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕн тынгдӕр ӕхсызгон у. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, нырма ӕрыгон чызг дӕ, фӕлӕ фидӕны цы технологитимӕ базонгӕ дӕ, цы куыст кӕныс ныртӕккӕ, уый рӕвдауӕндоны кусгӕйӕ дарддӕр ӕххӕст кӕндзынӕ, ӕви мӕ куыддӕр сырӕздзӕн хи куыстуаты онг? Ахуырадон центр «Интеллект» ис дыууӕ рӕвдауӕндоны ӕмӕ скъола, ӕмӕ алкӕцы кусы сывӕллӕттимӕ. Алкӕй дӕр Алы ран дӕр дзы кусыс, нӕ? Кусын, о, ма ма Фӕлӕ йӕ зӕгъӕм, хицӕн скъола байгом кӕнын, хицӕн студи. Уыцы фӕндтӕ дӕр дӕм ис? Уыйбӕрц ныфстӕ бацыди? Ацы азы мын мӕ сӕргълӕууӕг радта ахӕм уавӕр, ӕмӕ байгом кодтам нӕхицӕн нӕ мод-студи, ӕмӕ дзы алы сывӕллон дӕр, алы ныййарӕг кӕй фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллон сахуыр уа уыцы технологийыл, уымӕн йӕ бон у. Стӕй цӕмӕй мультстудимӕ бахауынӕн ис сайт, на сайты ныууадзын курдиат, кӕнӕ телефонӕй ӕрбадзурын. Мультипликацион академи Стартум, зӕгъгӕ, Инстаграмы, Ютубы, интернеты алкӕц. Ныртӕккӕ бирӕ ныййарджытӕ цы афӕрсдзысты, уый дын ӕз дӕр зӕгъон. Лӕвар у? Проекты фӕрцы у. Фӕлӕ проект, проект иумӕй фӕстӕ фӕвӕййы ӕмӕ Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бахъӕудзӕн фидын, нӕ? Фидын, фӕлӕ иу пластилины пачкӕйы фылдӕр точно нӕ бахъӕудзӕн. Хорз, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм. Ацӕмӕз, ды та цӕуыл сахуыр дӕ? Иринӕтимӕ фембӕлд. Проекты куысты фӕстӕмӕ ма ахуыр кӕнӕм балдзинадыл. Цӕгат Кавказы ӕнӕхъӕн Кавказӕй фӕсивӕд сӕмбырд вӕййы, ӕмӕ дӕ бон у ӕмбал ссарын, командӕ ссарын, цӕмӕй афтид Цӕгат Ирыстонӕй, науӕд Хуссар Ирыстонӕй командӕ ма у, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Кавказӕй дӕр. Ууыл дӕр Машук ахуыр кӕны ӕмбалдзинадыл, цӕмӕй кӕрӕдзийы ӕмбарӕм, цӕмӕй Лымӕндзинад. Цӕмӕй базонай ӕнӕхъӕн Кавказы цавӕр нацитӕ ис, сӕ культурӕтӕ, Машукы ма вӕййы дни культуры ӕмӕ дни национальностей. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ Машукмӕ ацӕугӕйӕ вӕййыс иу зондыл хӕст, фӕстӕмӕ та ӕндӕрхуызонӕй рыздӕхыс. Бынтон ӕндӕр адӕймагӕй дзы ссӕудзынӕ фӕстӕмӕ. Аслӕнбегӕй размӕ дӕр ма демӕ ныхас кодтам, ома-иу кӕд раздӕр ӕххӕстгонд цыди нӕ фыдӕлты гъдау, нӕ, фӕлӕ йӕ скодтам программӕйы хуызы ӕфсымӕрдзинад, зӕгъгӕ, уӕд ныр уымӕн ирд ӕвдисӕн Машук. Ӕрдӕбонӕй Ацӕмӕз дӕр бафиппайдта, нӕлгоймаг уӕвгӕйӕ нӕ, ацӕуыс иу зондахастимӕ, фӕстӕмӕ та рыздӕхыс ӕндӕрӕй. Ома, уыцы площадкӕ, уыцы фӕз у пайда фӕсивӕды ӕрбангом кӕнынӕн. Тынг пайда у. Ер Азӕмӕт иннӕ регионтӕм кӕцы цӕуы, гостиница агурын нал хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ низ ӕрхӕдтӕ ӕмӕ сӕ бацӕудзӕни. Махмӕ кӕстӕртӕ куы ӕрбацӕуынц, мӕ фыццаг сӕ идея куы сӕ мидис куы радзурынц проектӕн, уӕд нӕ фӕуӕндынц сӕхиуыл дӕр. Фӕлӕ уырдӕм куы ацӕуынц мӕ куы бамбарынц, афтид уый афтӕ нӕ хъуыды кӕны, фӕлӕ ма йын ис йӕхи хуызӕн хӕрдтӕ, ӕмзонд. Уӕд уже фӕныфсджындӕр вӕййы. Мӕ уырдыгӕй ссӕуы мӕ ӕндӕр проектыл дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы проектыл дӕр нал кусдзӕни, фӕлӕ йӕ фӕфӕнды уӕд уже ноджы мидисагдӕр проект бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ уже иумӕ ӕмгом кусын байдайынц се рдхӕрдтимӕ. Мӕ сын ёй тынг ӕхсызгон вӕййы уыцы кӕстӕртӕн. Фӕнды мӕ зӕгъын, цӕй тыххӕй фӕсидын районты минӕвӕрттӕм, районты фӕсивӕдмӕ, цӕй тыххӕй уыдон дӕр проекттӕ архайой проекттыл. Уый тыххӕй мӕ сӕ фылдӕр вӕййынц сахарӕй. Кӕдмӕ у сӕ бон курдиӕттӕ Сӕ бон у ӕртыккӕгӕм октябрмӕ бацӕттӕ кӕнын, бадӕттын, кӕд сӕм исты цымыдис проекти, уӕд ӕрбацӕуын комитетмӕ, уым сын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, октябрь райдайын нӕ фӕнды Мӕскуыйы схонын дыууӕ специалисты, дыууӕ эксперты, ӕмӕ уыдон ссӕудзысты ӕмӕ сӕм фӕкӕсдзысты уыдон дӕр. Нӕхи уӕнгтӕ алы бон дӕр уым вӕййынц, уыдон фӕкӕсдзысты алхатт дӕр. Программӕйы райдиан загътай, зӕгъгӕ, ома иуӕй-иутӕ ацӕуынц чи проектимӕ, чи та афтӕ йӕхи гъдауӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фарста, ер зӕгъӕм, чидӕр фыссынмӕ рӕвдз нӕу, фӕлӕ дзургӕ хуыздӕр кӕны, ер мӕнӕ ды куыд разындтӕ сӕрӕн дзурынмӕ афтӕ, нӕ? Ер зӕгъӕм, мӕ бон у ацӕуын ӕмӕ проект ӕнӕфысгӕйӕ, нӕ ныффысгӕйӕ радзурын. Ӕнӕфысгӕйӕ радзурын ис, фӕлӕ эксперттӕ фылдӕр фӕкӕсынц, фыст цы у, уымӕ. Уый тыххӕй мӕ райсом бон уыдонмӕ ныхас куы рхауа уӕллӕгтӕй, уыдон паддзахады хца сты. Ӕмӕ паддзахад хца афтӕ нӕ дӕтты адӕмӕн. Фӕлӕ фыст куы уа дзӕбӕх ӕмӕ йӕ дзургӕ куы ракӕнай, уӕд дын ӕхца ратдзысты, сӕ тыххӕй саразай уыцы проект. Хорз. Германы программӕйы кӕронбӕттӕн уӕ алкӕмӕ дӕр фарста. Сымах уӕхӕдӕг равдыстат проекттӕ, иннӕтӕм бакастыстут, уӕхицӕн зонд райстат. Фӕлӕ ма вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр фӕндон. Ахӕм проект ма куы уаид, ӕмӕ уыцы ӕхца дӕр Ирыстонмӕ куы рцӕуиккой, зӕгъгӕ, уыцы проект дӕр Ирыстоны ӕххӕстгонд куы цӕуид. Йе зӕгъӕм, Аслӕнбег, дӕумӕ цавӕр фӕндон ис? Цӕмӕй цавӕр проект Бирӕ фӕндонтӕ ахӕмтӕ. Мӕн фӕнды мӕнӕ Нарты кадджытыл сӕ тыххӕй кино сисой. Мӕ ныхас кӕнӕм, ис кӕстӕр фӕлтӕр, фӕлӕ тынг бирӕ фӕрӕзтӕ хъӕуы, ӕхцайы фӕрстӕ. Стӕй дзы мӕнмӕ гӕсгӕ иртасӕн куыст дӕр бирӕ ис. Нарты кадджыты фӕнды сӕ тыххӕй ууыл кино сисой. Ацӕмӕз, дӕумӕ цавӕр фӕндон ис? Ой, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Уыдхъӕй ма тынг бирӕ проекттӕй, кӕд уымы фӕнд цӕмӕй Ирыстон дӕр уой, фыццагдӕр туризмимӕ связаны, кӕд уон сты уыдон. Уӕддӕр та, нӕ? Цӕмӕй Ирыстоны зӕхх фылдӕр адӕм феной. Ну, туризм дӕр тынг Туризм уый ныртӕккӕ дӕрдтыл ацӕудзыстӕм, уымӕн ӕмӕ уый хорз у. Тынг дӕттынц уымӕн дӕр, уыцы проектӕн дӕр хорз. Уый ӕмбарын, фӕлӕ дзы дыууӕрдӕм кӕсын хъӕуы. Иуырдыгӕй йӕ пайда ӕгӕрон у, нӕ? Нӕхи зонгӕ кӕнӕм, иннӕмӕй та ма бакусинаг хъуыддӕгтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бирӕ сты. Ӕмӕ ууыл куы дзурӕм, уӕд Фылдӕр просветительский туризм. Просветительский зӕгъӕм, цӕй адӕм зоной. Уый размӕ уыдыстӕм Ӕрхызы, ӕмӕ нын балӕвар кодтой чингуытӕ. Мӕ уыцы чиныг райстай, ӕмӕ йӕм дӕ бон ӕркӕсын у, ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр сӕм и хорздзинадӕй, цӕмӕй бакӕсӕн, иом алцыдӕр фыст сты. Мӕ ӕркаст ӕмӕ дӕ кӕдӕмфӕнды иуырдӕм дӕ бон ацӕуын у. Ирыстоны дӕр ис ахӕм ӕдде, фӕлӕ гыццыл сты. Мӕ ой фӕфылдӕр кӕнын. Мӕ ис мӕнӕ проект ныффыссӕн иууылдӕр ӕмӕ бацӕттӕ кӕнӕн. Чи нӕм хъусы, уыдонӕн чи зоны, тӕккӕ зонд Дзӕбӕх проект у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Альбина, дӕумӕ та цавӕр бӕллиц ис, цавӕр проект цӕмӕй уа? Мӕн куыд ӕрыгон хъомылгӕнӕг фӕнды, цӕмӕй фылдӕр инновацион формӕтӕ ахуырад уой ӕмӕ мӕ хъуыды ис, цӕмӕй 3D принтер кӕй хонӕм, уый баиу кӕнӕм мультипликациимӕ. Мӕ тагъд рӕстӕджы Мӕнмӕ гӕсгӕ цыдӕр мадзӕлттӕ аразыс уый тыххӕй, нӕ? Кӕстӕртӕ, сымах ма афӕрсон. Йӕ зӕгъ ӕртӕккӕ фадат ис ацӕуынӕн мӕнӕ тӕккӕ абон. Ацӕуиккат ма Машукмӕ? Фӕнды уӕ, нӕ? Ӕмӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтой. Ныридӕгӕн уын цы бантысти, уый ӕнтыстджынӕй дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуӕд, фӕлӕ ма уӕм фидӕны цы фӕндтӕ фӕзындзӕн, уыдон уӕ къухы куыд бафтой ӕмӕ ногӕй Ирыстоны ногдзинӕдтӕ, рӕсугъддзинӕдтӕ, пайдайаг хъуыддӕгтӕ ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл чи ахаддзӕн, ахӕм проекттӕ куыд фӕзына. Бирӕ уын бантысӕд. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Чи нӕм каст, уыдонӕн дӕр зӕгъын бузныг. Иу хатт ма сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм Аслӕнбег нӕ алкӕй бон дӕр у ӕртыккӕгӕм октябрмӕ бадӕттын курдиат. Ӕртыккӕгӕм октябрь дыккаг сменӕйы фарастӕм ӕмӕ ӕртыккаг сменӕйы фынддӕсӕм октябрьмӕ сӕ бон бадӕттын у заявленитӕ АИС Росмолодежы уылты. О, кӕд миййаг искӕй ӕххуыс хъӕуы кӕнӕ специалисты цӕстдард, уӕд табуафси уӕ фӕндаг фӕсивӕды галуанмӕ. Леонова 2. Фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитетмӕ. Ӕз та уал уын зӕгъын, ныртӕккӕ дыууӕ минуты уыдзӕн реклама, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Ивгъуыд къуырийы кӕрон сбӕрӕг кодтой Хъамбердиаты Мысосты номыл паддзахадон премийы лауреатты. Сӕрмагонд республикон къамисӕн разамынд лӕвӕрдта Тугъанты Ларисӕ. Конкурсы архайдтой дӕсӕрыгон адӕймаджы. Сӕ литературон куыстытӕ Уацмыстӕ фыст уыдысты уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгтыл. Конкурсы архайджытӕ ӕмӕ сын аргъгӕнджытӕ абон сты не студийы уазджытӕ. Хозиты Барис, газет «Рӕстдзинад-ы» сӕйраг редактор ӕмӕ Фысджыты цӕдисы уӕнг, Баситы Зӕлинӕ, поэт ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Фысджыты цӕдисы уӕнг, Касаты Аслӕнбег, Хъамбердиаты Мысосты номыл премийы лауреат ӕмӕ Дарчиты Хетӕг, Хъамбердиаты Мысосты номыл премийы лауреат. Фӕлӕ гыццыл фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн, Хетӕг рамбылдта ацы аз, сси лауреат, Аслӕнбег та дыууӕ азы размӕ, нӕ, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Стӕй ма фӕбӕрӕг кӕндзыстӕм уый дӕр, Хъамбердиаты Мысосты номыл преми лӕвӕрд цӕуы дыууӕ азы иу хатт. Ома, ӕрвылазӕн нӕ уайы. Фыццаджыдӕр уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй райдайдзыстӕм, Хетӕг. Ацы аз лауреат сты ды, ӕмӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй ацы аз ӕрмӕстдӕр дыууӕ куысты фыст уыдысты иронау. Ды? Уый тыххӕй ницы зӕгъдзынӕн, фӕлӕ ӕз мӕхи куыст балӕвӕрдтон иронау, уый зӕгъдзынӕн. Фыццаг фарста дӕумӕ. Ирон ӕвзагыл цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ се ппӕт дӕр ӕй зонӕм, сусӕг нӕу, цӕмӕдӕр гӕсгӕ уыцы премимӕ бадӕттынц фылдӕр уырыссагау фыст уацмыстӕ. Мӕ ӕз ӕй фехъуыстон иронау дӕр ӕмбал бадӕттын уый, ӕмӕ цы пьесӕ ныффыстон, цыппар аз фыстон пьесӕ, нырма студент куы уыдтӕн уӕдӕй Ӕмӕ куы ныффыстон, уӕд ын агуырдтон мадзӕлттӕ, цӕмӕй сыххӕст уа сценӕйыл исты амалӕй. Ныхас кодтон уыимӕ театртимӕ дӕр, фӕлӕ дзы ницы рауадис нырма уал. Фӕлӕ афтӕ байхъуыстон ӕмӕ Хъамбердиаты Мысост премимӕ гӕсгӕ, зӕгъгӕ, дам, ис бадӕттын драматургийы дӕр. Ӕмӕ, зӕгъын, цӕуылнӕ бафӕлварон, уӕд Ӕмӕ балӕвӕрдтон мӕ пьесӕ Муспреми. Ӕмӕ ныр хорзӕхджын кӕй ӕрцӕудзынӕ цавӕрдӕр фӕрӕзтӕй, уый дын дӕ къух фӕрогдӕр кӕндзӕн, фенцондӕр дын кӕндзӕн, цӕмӕй дӕ пьесӕ дарддӕр цӕра? Ӕви уый разӕнгард кӕны адӕймаджы? Гыццыл разӕнгарддӕр кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕдӕ уый дӕр адӕймаджы зӕрдӕ уӕддӕр ӕлхӕны. Йӕ разӕнгарддзинады кой скодтам ӕмӕ ӕрдӕбон программӕйы размӕ гыццыл цыбырӕй аныхас кодтам. Ӕмӕ Барис, ды дӕр афтӕ загътай, ома цӕмӕй ӕрыгӕттӕ се ргом фылдӕр здахой ирон аив дзырдмӕ, уый тыххӕй сӕ хъӕуы разӕнгард кӕнын. Нӕ? Ам разӕнгард кӕнын хъӕуы, куы лӕджы кары куы бацӕуынц, уӕд нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ма сывӕллӕтты цӕхӕрадоны куы фӕахуыр кӕнынц. Ирыстоны алы сывӕллӕтты цӕхӕрадоны дӕр ӕмбӕлы дыууӕ ахуыргӕнӕджы, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ уыдон хъуамӕ алы ран дӕр уой, кусой. Мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уарзын кӕной мадӕлон ӕвзаг. Уымӕн ӕмӕ фыддӕс азмӕ йын куы нӕ бауарзын кӕнай, уӕд уый фӕстӕ иронау фыссын ничи райдайдзӕни. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы хабар чи у, уый райсын хъӕуы сӕрмагондӕй ӕмӕ йӕм хъус дарын хъӕуы, кӕмӕн ӕмбӕлы уыдон. Цалдӕр хатты министрадӕй бӕрӕг кодтон сабиты куыст скъолайы ирон ӕвзаг куыд ӕвӕрд, уый, ӕмӕ-иу дзы ирон ӕвзаджы ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг нӕ уыди, фӕлӕ-иу дзы географ дӕр, ӕндӕр исчи дӕр. Ӕмӕ-иу загътой, мӕнӕ иронау дзуры, уӕд хорз у. Фӕлӕ-иу сӕ ферох и, уымӕн сӕрмагонд методикӕ кӕй хъӕуы, уый. Ер мӕнӕ мах ӕртӕйӕ ӕз Асланымӕ Зӕлинӕ ахуыр кодтам ирон факультеты. Махӕн дӕр нӕ бон нӕу сывӕллӕттимӕ кусын. Уымӕн ис сӕрмагонд едӕй хонынц уырыссагау дошкольный, ома скъолайы размӕ хайад. Мӕ уымӕн сӕрмагондӕй цӕттӕ кӕнынц ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл. Ме уырдыгӕй райдайгӕйӕ афтӕ скӕнын хъӕуы, цӕмӕй скъоламӕ сывӕллон бацӕуа мадӕлон ӕвзаг куыд уарза, афтӕмӕй. Мӕ йын уӕд ахуыргӕнӕг йӕ зӕрдӕ ӕлхӕндзӕнис, мӕ хабар дарддӕр цӕудзӕнис. Ӕвзаг куы зонон, уӕд ӕй уарзгӕ дӕр кӕнын? Цы хуызы бауарзын кӕнӕн ис ӕвзаг? Ӕвзаг куы нӕ зонай, уӕд ын бауарзӕн нӕй. Нӕй. Ӕз ӕрыгон лӕппу куы уыдтӕн, уӕд нӕ республикӕйы конд цыдысты районы ӕмбырд ӕрыгон фысджытӕн, стӕй-иу чи фӕуӕлахиз и, уыдон-иу аст районӕй дӕр сӕрвыстой республикӕмӕ. Ӕмӕ уыцы ран та-иу чи фӕуӕлахиз, уыдон-иу арвыстой Мӕскуымӕ. Мӕ-иу Мӕскуыйы чи фӕуӕлахиз, уый-иу кӕнӕ литературный институтмӕ арвыстой, кӕнӕ-иу ын йе рмӕджытӕ ныммыхуыр кодтой стыр журналты, «Ӕрыгон гварди», «Адӕмты хӕлардзинады», «Наш современник» ӕмӕ иннӕ журналты. Ӕмӕ-иу сӕ ном айхъуысти, стӕй-иу сын стыр гонорартӕ бафыстой, ӕмӕ сӕ афтӕ разӕнгард кодтой, ӕмӕ сӕ схойын нал хъуыди. Цыдӕр ахӕм къӕпхӕны мӕ куы бахӕццӕ вӕййы ӕрыгон автор, уӕд уыцы хъуыддаг у тынг диссаг. Фӕстаг рӕстӕг нӕ Фысты цӕдис дӕр бирӕ архайы. Зӕгъӕм, Фысджыты цӕдисы кой скодтай ӕмӕ дӕ ӕз дӕр афӕрсон. Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, растырдӕм дӕр хуызы афӕрсынӕн. Ныртӕккӕ ӕппӕты ӕрыгондӕрыл Фысджыты цӕдисы уӕнгыл цал аз цӕуы? Уый у Габулаты Зауырбег. Ер Габулаты Зауырбег ӕмӕ бахатыр кӕн, фӕлӕ сымах кары, нӕ? Сымах фӕлтӕры фысджытӕй. Ӕртиссӕдз азы контӕй бирӕ кӕстӕр у. Уыцы ӕмгъуыдмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрыгӕттӕ стӕм хатт ӕмбӕлыди фысджыты цӕдисы. Ӕмӕ кӕд уый дӕр цыдӕр къуылымпыдзинад сывзӕрын кодта, ома кӕнӕ карджын адӕм сты, кӕнӕ та хӕрзӕрыгон. Литературон процесс мӕнӕй афтӕ ӕмраст нӕ цӕуы, кӕнӕ хохмӕ нӕ цӕуы. Уый цӕуы мӕнӕй афтӕ, куы уӕлӕмӕ цӕуы, куы дӕлӕмӕ цӕуы. Мӕ литературон процессмӕ хъусдард куы нӕ цӕуа, уӕд йӕ хӕдӕгъдауӕй нӕ рӕзы, нӕ рӕзы. Мӕ уымӕн хъӕуы фадӕттӕ. Мӕнӕ Къоста куыд Нигер куыд загъта, фадат дам у аразӕг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕстӕмӕ сног кӕнын хъӕуы, мӕнӕ уыцы ӕмбырдтӕ чи сты, рыгон фысджыты, уыдоны. Ома уыцы мгъуыдмӕ афтӕ фысджыты цӕдисмӕ бацӕуыны аккаг чи у, ахӕм ӕрыгӕттӕ нӕ уыди? Уыдоны уыдис, фӕлӕ сӕ хъомыл кӕнын хъӕуы, хъомыл. Ер зӕгъӕм, ахӕм ӕз Ӕрыдоны рамбылдтон ахӕм конкурс, ӕрыгон фысджыты конкурс уыди. Ӕмӕ критикӕ ӕз амбылдтон ёс ранмӕ мӕ сӕрвыстой республикон конкурсмӕ. Мӕ республикон конкурсы йом базонгӕ дӕн Касады Батрадз, Къадзаты Станислав, Косты Лиза, Хохойты Энвер, Колты Витали, Хадыхъаты Фатимӕ, Джусойты Марат, Ӕгъуызарты Таймураз, иу 15 ссӕдзы. Мӕ абон се ппӕт дӕр систы фысджытӕ. Фӕлӕ, зӕгъӕм, уыцы районы конкурстӕ конд куы нӕ рцыдаиккой ӕмӕ сӕ республикӕмӕ куы нӕ сӕрвыстаиккой, нӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕй тынг бирӕтӕ къуымы баззадаиккой. Ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ кӕмӕй аразгӕ сты? Уыдон мӕ рӕстӕджы сӕ арӕзтой районы культурӕйы хайад ӕмӕ ахуырады хайад. Стӕй-иу сӕ слӕвӕрдтой республикӕйы культурӕйы министрмӕ, ахуырады министрмӕ. Уыдон сарӕзтой республикон ӕмбырд, совещание хуыдтой, ӕрыгон авторты ӕмбырд, совещание. Мӕ-иу дзы чи фӕуӕлахиз и, уыдон-иу арвыстой литературӕйы институтмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Иннӕты та дыккаг-ӕртыккаг бынӕттӕ, уыдон та ирон факультетмӕ. Ӕмӕ фысджытӕй йӕ бон фыссын кӕмӕн уыдон зындысты, зындысты. Фӕлӕ мӕнӕ нӕуӕдзӕм азты журналты сӕргъы ӕрлӕууыдысты ахӕм фысджытӕ, нӕ? Сӕ нӕмттӕ дӕр сын зӕгъдзынӕн, критикӕ дӕр сӕ кодтон газетты, фӕлӕ ӕртӕккӕ уый сӕр нӕ хъӕуы. Мӕ-иу сӕ мӕнӕ Зӕлинӕ, уӕртӕ Асланы хуызӕн ӕргӕтты куы бацыди, уӕд-иу ын загътой, ӕмӕ ды ногӕй ницы ӕрбахастай. Дӕумӕ Шекспиры тӕфаг нӕ фӕкӕны. Ӕмӕ дзы иу хатт иуимӕ тынг фӕхыл дӕн мӕ йын афтӕ зон, дӕхӕдӕг зӕгъын ногӕй цы ӕрбахастай? Молчание. Ӕмӕ Зӕлинӕ дӕу афӕрсон, иугӕр уӕ кой скодта, уӕд ног тӕваг цы у, ногдзинад цы ис поэзийы ӕмӕ цы рхъуыды кӕнын хъуыди, цӕмӕй уыл баууӕндой? Раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕн ахӕм ныхас никуы ничи загъта. Мах туджы дӕр кӕдӕм сӕ хастон, уым-иу мын сӕ рауагътой, гыцъыл-иу фенхъӕлмӕ кастӕн, мӕ-иу рауагътой. Бузныг сын. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ алы фыссӕг дӕр йӕхӕдӕг цыдӕр ног бахӕссы йе мдзӕвгӕтӕм. Уый тыххӕй ма алчидӕр йӕхи хуызӕн хъуыды кӕны мӕ йӕхи хуызӕн ӕнкъары мӕ йӕхи хуызӕн фыссы. Цӕмӕй зӕгъӕм, мӕнӕ Аслан, зӕгъӕм, ӕндӕрхуызон хъуыды кӕнӕм, ӕндӕрхуызон ныффысдзӕн. Ӕз та, куыд сылгоймаг, афтӕ ӕндӕрхуызон афтӕ хъуыды кӕн. Алчидӕр цыдӕр алы гыццыл ногдзинад бахӕссы. Зӕлинӕ, ӕрдӕбон Барис загъта, зӕгъгӕ, ома сывӕллонӕн йӕ гыццылӕй бауарзын хъӕуы, бауарзын кӕнын хъӕуы мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ йемӕ разы дӕн цавӕрдӕр хъуыддаджы. Цӕмӕн, уый дӕр зӕгъдзынӕн. Йе рзӕгъӕм ӕз, ӕмӕ уый дӕр сусӕг нӕу, кӕддӕриддӕр фӕзӕгъын бузныг мӕ ирон ӕвзаг, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕн, уый мын бауарзын кодта ирон ӕвзаг. Филологон факультетмӕ дӕр уымӕн бацыдтӕн. Скъолайы дӕр куы куыстон, уӕд ме мкусджытӕй иу суанг ма урокты заргӕ дӕр кодта. Сывӕллӕттимӕ кӕмдӕр цавӕрдӕр фембӕлдтытӕ, инсценировкӕтӕ, цавӕрдӕр цымыдисаг хуызы ӕрмӕг лӕвӕрдта. Ӕмӕ ахӕй дӕр бауарздзысты сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ цӕй тыххӕй зӕгъын? Ныртӕккӕ нӕм ис скъолайы агъоммӕ ахуырады специалисттӕ цӕттӕгӕнӕн уагдон, ис нӕм филологон факультет, ис нӕм бирӕ цыдӕртӕ. Ахуыргӕнӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый хъуамӕ сывӕллӕтты уарза ӕмӕ ӕрдзӕй рахӕсса уыцы курдиат. Куыд бауарзын кӕнын хъӕуы сывӕллӕттӕн мадӕлон ӕвзаг? Мӕ фарста цыбырӕй уый. Ахуыргӕнӕгӕй аразгӕ Дӕхӕдӕг куыд загътай, хъуамӕ йӕ ахуыргӕнӕг йӕхӕдӕг дӕр тынг уарза мадӕлон ӕвзагмӕ, уыцы уарзондзинадӕй уӕд фӕхӕццӕ кӕндзӕн сывӕллӕттӕм дӕр. Фӕлӕ ма ам куыд у ир, дӕ мадӕлон ӕвзаг цыфӕнды уарзт куы кӕнай, фӕлӕ дӕм Хуыцауӕй курдиат лӕвӕрд куы нӕ уа, уӕд дӕ ӕцӕг поэт, ӕцӕг тӕлмацгӕнӕг, прозаик никуы рауайдзӕн. Дӕ мадӕлон ӕвзаг уарздзынӕ, стыр патриот уыдзынӕ, фӕлӕ куыд сфӕлдыстадон адӕймаг афтӕ ӕнӕкурдиатӕй. Уӕддӕр хицӕн кӕнынц, нӕ? О, да. Аслӕнбег, ды ахуыргӕнӕджы куыст дӕр кӕныс, сфӕлдыстадон куыст дӕр кӕныс. Дӕумӕ гӕсгӕ баиу кӕнӕн цы ис ӕмӕ цы хуызы? Куыд рабӕрӕг кӕнӕн ис ӕрыгон адӕймагмӕ курдиатӕй фӕхайджын ӕви нӕ? Мӕнӕ ӕрдӕбон Барис раст загъта, литературӕйӕ бынат нӕ лӕууы, кӕнӕ хӕрдмӕ хъуамӕ цӕуа, кӕнӕ дӕлӕмӕ цӕуа. Ӕмӕ Мӕнӕ куыд загъта, зӕгъгӕ, дам, ӕрыгон куы рбахӕссы, уӕд ын афтӕ зӕгъын нӕ хъӕуы, ӕмӕ дын Шекспиры тӕваг нӕу, фӕлӕ йын ӕй райс ӕмӕ йын ӕй бакӕс, ӕмӕ йын дзы хорзӕй цы и, уый йын зӕгъ, ӕвзӕрӕй йын цы и, та ӕвзӕрстам нӕй афтӕ бакӕнин, кӕнӕ дыл ӕуыл бакусын хъӕуы. Ӕндӕр афтӕ куы зӕгъай, Шекспиры тӕваг дын дзы нӕй, уӕд Шекспиры тӕваг иунӕг адӕймаджы, иунӕг поэты, иунӕг прозаичы сфӕлдыстады дӕр нӕй. Къоста дӕр иу, Шекспир дӕр иу, Пушкин дӕр иу, иухуызӕн никуы уыдзысты, дуне куы рфӕлдӕха, уӕддӕр. Фӕлӕ ӕнгӕсӕн, о, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕй нӕй бацамон, арвитыны бӕсты нӕй бакӕс, зӕгъын ӕй, ай хорз у, ай гыццыл бакусыныл хъӕуы. Ома ӕрыгонӕн йе уӕнг ма амар, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ йын куы зӕгъай, нӕ дын бӕззы, уӕд йе уӕнг асӕтдзӕнис. Мӕнӕ ам уӕхи нас телевидени уӕхи ӕмкусӕг у Индира Тедет иу хатт иунӕг хатт ныффыста ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ йӕ бахаста иу кӕдӕмдӕр ӕмӕ йын ӕй рауагътой ӕмӕ йын ыл ӕй афтӕ бахуым кодтой, нӕ ӕмӕ дзы йӕхи ӕмдзӕвгӕ нал уыдис. Йе уӕдӕй фӕстӕмӕ Индира ӕмдзӕвгӕ нал ныффыста. Нал ныффыста ӕмдзӕвгӕ, уымӕн Бирӕ нӕ хъӕуы адӕймагӕн, нӕ? Бирӕ дзы нӕ хъӕуы, бакусыныл хъуыдис, афтӕ ӕрфӕлдахын ӕй нӕ хъуыдис, фӕлӕ йын гыццыл редактор ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ мӕнӕ бӕстӕ ӕрфӕлдах ӕнӕ йӕхи. Бакӕн ӕй мӕ иумӕ бакус. Мӕнӕ Парисӕй хуыздӕр чи зондзӕнис, газеты ӕрмӕг куы ӕрбацӕуы, уӕд нӕ ногӕй куы рафыссой, уӕд мӕ ӕрвитгӕ цӕмӕ бакодтой, дӕ сӕхӕдӕг ныффыссиккой. Фӕлӕ бакусынц, бараст ӕй кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕ саив вӕййы. Литературӕйы дӕр афтӕ, ӕрыгӕттимӕ кусын хъӕуы. Фӕлӕ куы райсӕм, мӕнӕ мӕхи куы райсон, уӕд дӕлӕ студентты азӕй абоны онг скъолайы мемӕ куыста мӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг Гусаты Еленӕ, институты ахуыргӕнгӕ мемӕ куыста дзӕнӕты бадинаг Джыккайты Шамил. Куы нӕуал ис, уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕрыгӕттимӕ ӕппындӕр ничиуал кусы. Чи зоны, чидӕр кӕмдӕр гӕххӕттытыл афыссы Фӕлӕ кӕс-ма, йе рды дӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнӕг, ӕмӕ дын нывӕцӕн куы ныффыссынц сывӕллӕттӕ, уӕд дӕ бон у равзарын, ацы сывӕллонӕй исты рауайдзӕн мӕ йын фӕкӕсын хъӕуы, ай та ӕвзаг зоны ӕмӕ уый тыххӕй дӕр бузныг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй ахуыргӕнӕг сывӕллонӕн йӕ зонындзинӕдтӕ, йӕ литературӕмӕ бар дардзӕн, нӕ дардзӕнис, уый рахата, уый тыххӕй фыццаджыдӕр йӕхӕдӕг хъуамӕ литературӕ зона. Зона, цӕмӕй ис абарӕн, кӕй тӕфаг ис, дӕ бонвар искуыд загъта, афтӕмӕй рауайдзӕн дзы фыссӕг, нӕ рауайдзӕн. Ӕмӕ йын уӕд хатгай вӕййы афтӕ, сывӕллон ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын йӕхи тухӕнӕй мары, Фӕлӕ йын дзы хуыздӕр та рауайдзӕнис прозӕ. Ӕмӕ йын уӕд зӕгъ, мын ай хорз у, фӕлӕ ма мын ауыл бакус. Уӕлдайдӕр ӕй зонӕм, кӕцыдӕр афон ӕрыгӕттӕ сӕхи бирӕтӕ фӕфӕлварынц нӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыныл. Ӕвӕццӕгӕн, уыд сконд афтӕ. Фыстытӕй чи загъта, уый нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ уый афтӕ загъта. Поэт, который не начинал с прозы, никогда поэтом не становился. Ага, ома прозӕй райдайӕн хъӕуы, нӕ? Проза ӕнцондӕр нӕу, фӕлӕ прозӕй дӕхи куыд рапарахат кӕнай? Ӕриуӕй райдайӕн мын аргъау куы жил да был, жил да был мӕ цы. Фӕлӕ прозӕй куы райдайа иу рӕсугъд хъӕубӕсты мӕнӕ рӕсугъд бӕзджын ахорӕнтӕй фыст ныв куыд уа, прозӕ дӕр афтӕ у. Бацӕуӕн ын куы уа, уӕд дзы хъуамӕ ӕддӕмӕ дӕ мауал фӕнда рацӕуын. Иуырдыгӕй разы дӕн демӕ, иннӕрдыгӕй нӕ, уымӕн ӕмӕ йе рзӕгъӕм ӕз нывӕцӕн ныффысдзынӕн, нӕ? Чи зоны, рӕсугъддӕр рауайдзӕн, фӕлӕ рифмӕ ссарын мӕ бон нӕ бауыдзӕн. Ӕмӕ мӕмӕ та кӕддӕриддӕр цымыдисаг касти, цы у ӕнцондӕр кӕнӕ зындӕр, прозӕ ӕви поэзи? Дӕуӕн, ӕвӕццӕгӕн, прозӕ, нӕ иугӕр ӕмдзӕвгӕтӕ фысыс. Афтӕ зӕгъы, иуылдӕр дам прозӕйы райдайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ та иуылдӕр поэзийӕ райдайынц. Ӕргӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмдзӕвгӕтӕ чи нӕ фӕлвӕрдта, ахӕм адӕймаг нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ поэзи у ӕнцондӕр фыссын прозӕйӕ, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Уый дӕхимӕ гӕсгӕ, нӕ? Ӕртӕккӕ мӕнӕн ам цы минӕвӕрттӕ ис студийы, уыдон сты ӕртӕ жанры чи кусы, цыппар жанры, нӕ? Журналистикӕ, публицистикӕ, поэзи, прозӕ ӕмӕ драматургия. Куыд мӕм кӕсы, афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ бамбардзыстут, драматургия хицӕн бынат ахсы ирон литературӕйы. Стӕй пьесӕ ныффыссынӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕлдай зондахаст хъӕуы. Разы дӕ мемӕ? Разы афтӕ. Зын дын уыди? Цӕмӕ гӕсгӕ ма дӕ фӕрсын? Се ппӕт дӕр ӕй зонӕм ныртӕккӕ уырыссаг ныхасы, фӕлӕ кризис, нӕ къуырццӕвӕны стӕм. Ирон драматургия ӕппындӕр размӕ нӕ цӕуы. Цы бынтӕ нын ис ирон аивады, уыдоныл фидар хӕцӕм, фӕлӕ ногӕй ницы, ӕрмӕстдӕр тӕлмацгонд уацмыстӕ. Ногӕй та цӕуыннӕ ницы уый зоныс? Цӕуыннӕ? Тӕрсгӕ кӕныс. Цӕмӕй? Уымӕн мӕ ногдзинад зӕронд устойтӕ куы фехалай, уымӕй. Се ппӕт дӕр тӕрсынц йе уымӕй. Ӕмӕ раздӕр чи фыста, уыдон дӕр сӕ рӕстӕджы ногтыл нымад уыдысты. Ома, раздӕр чи куыста, уыдонмӕ уыдис системӕ, махмӕ та нал ис. Ӕмӕ цы хъӕуы, цӕмӕй сног уа? Фӕкӕсӕг, ӕрхӕцӕг. Цы хуызы? Ӕхцайӕ, зондӕй. Зондахаст ӕрмӕстдӕр ӕндӕр ницӕмӕй. Цӕмӕй дыл дӕ мӕнӕ чи зоны, уый дӕм фӕкӕса ӕмӕ дын зӕгъа, куыд растдӕр кӕн хъӕуы, уый. Цӕмӕй дӕхи дӕ дӕ уд дӕхӕдӕг дӕ бон райхалын, раргом кӕнын уа, йӕ уый тыххӕй дӕм фӕкӕсӕг йеддӕмӕ ӕндӕр ничи хъӕуы. Дарддӕр бацархайдзынӕ. А, мӕ ма кӕд драматургийыл дзурӕм, уӕд ӕрмӕстдӕр сценӕйы закъӕтты. Уымӕн мӕ сценӕ кӕд фыссыс драматургийӕ, уӕд хъуамӕ зонай, ӕнӕмӕнгӕй сценӕйы закъӕттӕ куыддӕриддӕр сты, афтӕмӕй. Уыдон уыдысты суанг античности, мах размӕ фӕнды, тынг раджы, ӕмӕ уыдон халын нӕй. Фӕлӕ дӕ кӕд фӕнды исты ныффыссын сценӕйы, цӕмӕй йӕм бакӕсын уа, закъӕттӕм гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ дӕхӕдӕг. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ӕртӕккӕ республикӕйы ердын бар ис, ёс адӕймаг мӕм фӕкӕсӕд, зӕгъгӕ, кӕй ӕххуыс бацагурис? Ныртӕккӕ сӕ республикӕйы. Уымӕн ӕмӕ драматургтӕ стӕм сты, мӕ дӕумӕ гӕсгӕ фӕрсын. Раззӕгъгӕ мӕ бон никӕй у. Фӕлӕ дын йӕ зондӕй чи фӕхайджын кӕна, ахӕм адӕймаг кӕй бацагурис? Цӕй тыххӕй йӕ зӕгъын, Барис, мӕ ныхас ныртӕккӕ дӕумӕ уыдзӕн. Ерманы Хетӕг дӕр, Аслӕнбег дӕр иуылдӕр зӕгъынц, мах хъӕуы фӕкӕсӕг, ӕххуысгӕнӕг. Нӕ? Сымах та фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ се ппӕт дӕр стут фӕлтӕрдджын ӕмӕ зондджын. Сымахӕй хуыздӕр ничи зоны Йосы закъӕттӕ, драматург пьесӕ ныффыссыны домӕнтӕ, прозӕйы домӕнтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыны домӕнтӕ. Куыд арӕх ӕмбӕлут ӕрыгӕттимӕ ӕмӕ сын куыд арӕх нӕ бавгъау кӕнут уӕ зонд? Значит, мӕнӕ цӕмӕй ацы преми сног кодтаиккам, дӕсмы азы размӕ куыд уыд, уымӕй фӕстӕмӕ. Уӕд йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд Мамсыраты Таймуразӕн, уымӕн ӕмӕ йӕм Хӕбӕлаты Фатимӕ уӕд министр уыд, мӕ йӕм фыстӕг ныффыстам, мӕ сразы и, ӕнӕуӕлдай ныхасӕй. Ӕмӕ хицауад ӕмӕ культурӕйы министрад йӕ ныхас загъта. Ныр та сӕ ныхас хъуамӕ зӕгъой фыст цӕдис, стӕй сфӕлдыстадон цӕдистӕ. Мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы кусын райдыдтой секцитӕ. Ӕз куыд правленийы онг афтӕ сӕ уынын. Ӕмӕ дзы ис хорз секцитӕ, драматургийы секци, ӕргом фысджыты секци, прозӕйы, критикӕйы ма афтӕ дарддӕр. Зӕгъӕм, ӕрыгон фысджыты секцийӕн разамынд дӕтты Касады Батрадз, тынг цӕстуарзон адӕймаг. Ӕмӕ мӕнӕ къамисы хатдзӕгтӕ куы кодтам, уӕд мӕхимӕ фӕнысан кодтон цалдӕр авторы нӕ, ӕмӕ сӕм мах фӕдзурдзыстӕм, ӕмӕ сӕ кӕд бафӕнда, цӕмӕй сӕ уацмыстӕ ӕрбахӕссой ӕмӕ сыл алыхуызон секцитӕ аныхас кӕнӕм, нӕ? Зӕгъӕм, секцийы уӕнгтӕ иууылдӕр бакастысты мӕнӕ. Хетӕджы пьесӕ, кӕнӕ Зӕлинӕйы ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕнӕ мӕнӕ Асланы прозӕ, мӕ дзы алчидӕр йӕхирдыгонау загъта ӕмӕ рауади дискусси, нӕ? Мӕ уым исты хорз ма райса ӕрыгон фыссӕг, уымӕн уӕвӕн нӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ цыфӕнды сфӕлдыстадон куысты дӕр сывӕрын хъӕуы бындурыл. Уагӕвӕрд ын скӕнын хъӕуы системно, нӕ системный подход уырыссагау. Иронау та уагӕвӕрд. Цыдӕр уагӕвӕрд ын скӕнын хъӕуы, нӕ? Ӕмӕ ныронг нӕма и? Ныронг фыст цӕдис хорз нӕ куыста, мӕнӕ нӕуӕдзӕм азты, уымӕн ӕмӕ цард афтӕ уыдис, ӕмӕ дзы никӕй ницы мӕт уыдис. Фӕлӕ мӕнӕ Гӕстӕн куы рбацыдис, уӕд кӕстӕртимӕ кусын райдыдта, зӕгъӕм, чиныг рацыдис, чиныг. Хорз чиныг рацыдис Ӕрфӕны фӕд, зӕгъы. Ёмӕ ӕз разныхас ныффыстон, ис дзы 20 авторы, нӕ, мӕ дзы алкӕй тыххӕй дӕр ныффыстон иу кӕнӕ дыууӕ сыфы. Ӕмӕ ёцы чиныг уагъд ӕрцыдис, мӕ дзы ис цӕгыргӕттӕ чи сты, ахӕмтӕ. Мӕнӕ дзы Асланӕн дӕр ирмӕджытӕ. Барис гыццыл дын нӕ ныхас айсдзынӕ. Стӕй дзы пьесӕ чи ныффыста, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Дыууӕ сылгоймаджы Хуссар Ирыстоны, иннӕ та мӕнӕ нӕхи республикӕйы. Барис, бахатыр кӕн дӕ ныхӕстӕн айсон, фӕлӕ хӕрзӕрӕджы мах телекомпанийы дӕр архайдтам ӕмӕ афтӕ куыддӕр куыст рауад ӕмӕ бӕрӕг кодтам Ирыстоны сфӕлдыстадон куыст чи кӕны, уыдоны. Ӕмӕ куыд рабӕрӕг, нӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм, бирӕ фӕсивӕд, ӕмдзӕвгӕтӕ чи фыссы, радзырдтӕ чи фыссы, драматурги йӕхи чи фӕлвары, йӕ фыссын зын у, зӕгъгӕ. Цӕй тыххӕй йӕ зӕгъын? Кӕд, миййаг, программӕйы райдиан дӕр ӕй нӕ загътай дӕхӕдӕг, ома раздӕр зылдыстӕм районты, бӕрӕг кодтам курдиатджын фӕсивӕды. Кӕд, миййаг, уыцы фӕтк сног кӕнын хъӕуы? Залинӕ, дӕу дӕр афӕрсон. Уӕд та ма хъӕуы иумӕ ӕрбангом кӕнын сымах фӕлтӕр, ӕрыгӕтты, хистӕрты ӕмӕ алы районтыл ӕрзилут ӕмӕ сбӕрӕг кӕнут фӕсивӕд. Уымӕн ӕмӕ бирӕ сты. Кӕс-ма, Фӕлӕ сӕ ничи зоны. Цалдӕр, цалдӕр азы размӕ мӕнӕ фысджыты цӕдис йедты скодтой ӕхсӕнадон организацитӕ. Ома паддзах адӕм ницы бар дары, цы фӕнды уый кӕнут. Ӕмӕ цыфӕнды адӕмӕн дӕр литературӕ у паддзахадон хъуыддаг. Мӕ ӕз мӕ мӕнӕ Зӕлинӕмӕ йед куы ныццӕуӕм Хетӕг кӕнӕ Асланы Рдон районмӕ, Дигорайы районмӕ, уӕд зӕгъ, чи сты? Хъуамӕ уыцы куысты активонӕй бацой районы газет, культурӕйы хайад ма ахуыры хайад. Стӕй нӕм фӕдзурой, мӕ мах дӕр ныццӕудзыстӕм, мӕ иумӕ ба, зӕгъӕм, мах ӕртиадзыстӕм Ӕрыдоны районмӕ, чидӕртӕ Дыгур районмӕ, чидӕртӕ горӕтгӕрон районмӕ. Цӕдисы уӕнгтӕн уӕ бон у уыцы хъӕппӕрис бахӕссын ӕмӕ ӕрбангом кӕнын уыцы куыст? Уыцы хъӕппӕрис Фысджыты Цӕдисӕй куы цӕуа ӕрмӕстдӕр, уӕд размӕ нӕ ацӕудзӕни. Уый у алкӕй хъуыддаг дӕр, алкӕй хъуыддаг дӕр у нӕ, ӕмӕ хъуамӕ культурӕйы сӕргъы чи лӕууа районы, уый тыхса сфӕлдыстадон фӕсивӕдыл. Уымӕн ӕмӕ уымӕ ис бартӕ, махмӕ та бартӕ нӕй. Уымӕн ӕмӕ ӕз скъолайы директормӕ бацӕудзынӕн ӕмӕ Ӕмӕ уӕ бон у уыцы хъӕппӕрис бахӕссын? Мах уыцы хъӕппӕрис бахастам, ӕз ӕй мӕнӕ газеты ныффыссынмӕ хъавын, мӕнӕ премийы фӕстиуджыты фӕдыл уац, мӕ йомӕ хъуамӕ ныффыссон. Бамбӕрстон дӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕ алчидӕр цыбырӕй зӕгъа. Сымах премийы лауреаттӕ, сымах фендджындӕр хистӕртӕ. Цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй премийы архайджыты куыстытӕ иуӕй иннӕ хуыздӕр уа? Цӕмӕй иуылдӕр гуылф кӕной ӕмӕ бырсой ӕмӕ бахауӕн ма уа уыцы премимӕ зынтӕй? Цӕмӕй нӕ Ирыстоны фӕсивӕд, иу хатт ма йӕ зӕгъын, тынг бирӕ курдиатджын фӕсивӕд нӕм и, ӕмӕ цӕмӕй ныфсхастдӕр уой, ныфсджындӕр уой, цӕмӕй сын фӕндаг дӕттӕм ӕхсӕнадон исты ӕркастытӕ дӕр уӕд, хуымӕтӕджы конкурстӕ дӕр уӕд, фӕлӕ сӕ цӕмӕй адӕм зоной. Зӕлинӕ, дӕумӕ гӕсгӕ цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕд ирон аив дзырды аивдзинад, йӕ рӕсугъддзинад, йӕ адджындзинад дарддӕр чи хӕсса, уыдон фылдӕр кӕной, уый тыххӕй? Гъер мӕнӕн Хъамбердиаты Мысосты номыл преми куы радтой, уӕд мӕнӕн уыди дыууӕ ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд уже рацыдысты. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, премимӕ дӕр цыдӕр, йӕ положениемӕ цыдӕр ивдзинӕдтӕ бахӕссын хъӕуы, цӕмӕй мӕнӕ ацы преми уыд афтӕ ӕмӕ чидӕр иу ӕмдзӕвгӕ балӕвӕрдта. Ӕмӕ уый раст нӕу, уый у паддзахадон преми, ӕмӕ йӕм ахӕм цӕстӕй кӕсын хъӕуы. Стӕй ӕрмӕст бацагурын курдиатджын фӕсивӕд, уый иу у, фӕлӕ ма хъуамӕ цыдӕр ӕххуыс сын уа. Ома ӕртӕккӕ Ӕмдзӕвгӕтӕ чи фыссы, уыдоны афтӕ сӕ къухты рахӕсс-бахӕсс кӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй мӕ зонынц, ӕртӕккӕ литературӕйы чи кусы, уый йӕ бон бакусын нӕу, уыцы хцатӕ йӕ бон фӕцӕрын нӕу. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ӕй тынг куы уарзай, уӕд литературӕйы куыст кӕндзынӕ. Ӕмӕ цӕмӕй исты ӕххуыс уа, куыд паддзахадон, афтӕ ӕцӕгӕн уымӕ дӕр кӕсын хъӕуы. Иу хъуыдыйыл хӕст стут, Аслӕнбег, ды та цы зӕгъдзынӕ? Цасдӕр литературӕ мӕнӕ Зӕлинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй аргъ кӕнын райдайын хъӕуы. Ӕмткӕй аивын хъӕуы Мысосты премийы положени иууылдӕр. Ирон ӕмӕ уырыссаг иумӕ уадзӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ уырыссаг дӕр бӕздзӕн, ирон дӕр бӕздзӕн, мӕ адих кӕнын хъӕуы. Ис нӕм хорз фысджытӕ, чи нал ис, ахӕмтӕ дӕр. Мӕ дзы иу скӕнын хъӕуы уырыссаг ӕвзагӕй преми, иннӕ иронӕй. Мӕ уӕд зондзысты, стӕй дыууӕ аз нӕ, фӕлӕ фӕфылдӕр кӕнын хъӕуы. Абон, нӕ, абон цы уавӕр и, уыцы уавӕры йӕ нӕй уадзӕн. Уымӕн ӕмӕ хъуамӕ йӕм тырнгӕ кӕной, ды куыд зӕгъыс, афтӕ. Ам та ӕмдзӕвгӕ бадавдзӕнис ноджыдӕр фыссӕгӕн. Стӕй къамисы уӕнгты, о, ис дзы, редактортӕ дзы ӕнӕмӕнг хъуамӕ уой. Фӕлӕ ацы преми чи райста, уыдон дӕр дзы хъуамӕ уой. Фӕлӕ преми чи райста, уыдонӕй дзы иунӕг адӕймаг дӕр хӕстӕг нӕй. Ме мах хъуамӕ зонӕм, ӕмӕ мах ӕмвӕзад кӕй вӕрынц, уыдоны. Хетӕг, ды та? Цасдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймаг преми чи рамбула кӕны, премимӕ чи бадӕттинаг у, уый хъуамӕ фыццаджыдӕр йӕхинымӕр зона, хъӕудзӕнис республикӕйы уый. Йӕ цы ныффысса, йӕ уацмыс уа, ӕмдзӕвгӕ уа, уӕлдай дзы ницы ис. Фидӕныл хъуыды кӕнын. Уый хъуамӕ уый зона, йӕ куыст дзӕгъӕл нӕ уыдзӕнис уый. Уымӕн мӕ фылдӕр ныртӕккӕ афтӕ рауайы, мӕ адӕймаг бакусы, бацархайы, ӕмӕ бадӕтты премимӕ, фӕлӕ ницы. Кӕм сты? Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сахатырдӕг не сфаг и ацы ахсджиаг фарстайыл аныхас кӕнынӕн, ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ма ӕмбӕлдзыстӕм, цӕмӕй ма ноджы фылдӕр хъуыдытӕ, ноджы фылдӕр мадзӕлттӕ ссарӕм уый тыххӕй. Ныр та уал се ппӕтӕн дӕр зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.